Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислеринден гелтире, Умму Гьаниден, анабыз Умму Гьаниден гелтире: «لا إله إلا الله لا يسبقها عمل ولا تترك ذنب». Ла илагьа иллаллагь деген сёзню ким айтса, шону амал болмас, иман деп айтагъан зат бир уьч зат. Иманы бар адам, шогъар амал да етишмес, ла илагьа иллаллагь деген сёз бир гюнагьны да чайнайып да къоймас. Ла илагьа иллаллагь деген сёз бары гюнагьланы чаягъан зат, уллу саваплар береген зат, къардашлар. Пайхаммар макътагъан, алайгьиссалату вассалам, имам Жабирден, асгьаба Жабирден, Насаиден, Тирмизиден гелген гьадис: «أفضل الذكر لا إله إلا الله». Зикруланы, Аллагьны эсгереген лап уллу сыйлы зикру ла илагьа иллаллагь. Сен къара, айтып къойсанг, мушрик болуп боламысан сен? Дюньяда дагъы жагьаннем, аршда, курсда бир ерде де ёкъ, бир затда бир Аллагь къуллукъ этмеген деп айтып турасан, сагъа буса бу мушрик. Мушрик деп айта ким, билемисиз? Мен Аллагьгъа да инанаман, яда Аллагьгъа инанмайман, масала, азан Аллагь, гюнге Аллагь дей. Индия бар, гьайвангъа къуллукъ эте, гьайван. Бу да мушрик. Яда буса бир башгъа ерге барып, бир дагъы бирев бир затгъа, айгъа къуллукъ эте, гюнге къуллукъ эте, биревлер ханчгъа, о да мушрик, къардаш. Ла илагьа иллаллагь деген адам мушрик болуп болмай, жагьиллер, шону англамагъа тарыкъсыз. Сиз шону англамай бусагъыз, сизге къапас тиежек. Аллагьдан да, дюньялыкъдан да сиз къапас алмай къоймажакъсыз. وأفضل الدعاء الحمد لله. Пайхаммар ла илагьа иллаллагьны айтгъан, алайгьиссалату вассалам, инг де сыйлы дуа альгьамдулиллагь. Альгьамдулиллагь. О гиччи буса да альгьамдулиллагь деп айтмакъ гьар заман, къардашлар, гелип турагъан уллу сыйлы дуа.